Good day, Nay. Pwede ba ako makaaro han guti nga oras para makag-share ako han pulong han aton buhi nga Dios? Mumaton hiya hin sige. Salamat, Nay, han pag-welcome. Ay, nawara na ako. Kay siring pa man, Nay, ha Mateo 18, nakalingkod na kami. Kay, Nay, siring pa man ha Mateo 18:20, kay duha o tulo nga naghisgot han pulong han buhi han aton Dios, isada hiya ha butnga. Amen? Amen. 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 So, Nay, ano ha? So, Nay, paghisgutan naton, Nay, parte han kaluwasan. So, babasahon ko han Hebrews 9:27, "Ug maingon nga ang tawo ginabut-an nga mamatay sa makausa ra, ug tapos niana mao ang hukom." So, dinhi ha kalibutan, Nay, aware man kita, ano, nga dinhi ha kalibutan is temporaryo la. So, may kamatayan hit aton kinabuhi. Pero, diri dinhi nagtatapos an aton kamatayan. May paghukom or an judgment. Either mangangadto kita ha langit or ha impyerno. Yana, Nay, mapakiana ako. Hain mo gusto, in case, kun mamatay ka, hain mo gusto mangadto? Mangadto ka ha langit o mangadto ka ha impyerno? Langit! Siyempre, ha langit. Kay kaupod naton an aton buhi nga Dios. Hin-o ba an masige nga mangadto kita ha impyerno? Dinhi pa la ngani, di ba, Nay, ha kalibutan, mapaso na nga, masirak, nareklamo na kita. Asay pa kun mangadto kita ha impyerno? Doble, seven times an kapaso, nga hin waray katapusan an iya kasakit nga aabaton han tawo. So, para diri naton ito abaton, kinahanglan buhaton naton han kaburut-on han aton buhi nga Dios. Amo ini an tinatawag, Nay, nga requirements, kumbaga. Di ba, kun nanganga-apply kita ha trabaho, napasa kita han requirements para maging ma-hire kita. Amo gihap ito, para mahiupod kita ngadto ha langit, kinahanglan sundon naton an kaburut-on han aton buhi nga Dios. Amo ini an five steps of salvation. An five steps of salvation, Nay, amo ini an pagtuo, pagbasol, pagbautismo, pagkarawat han Espiritu Santo ngan pagpadayon. So, ini yan, Nay, i-explain ko ini, madali la ini, Nay. Madali la ini nga pag-explain. So, an siya, ano, Nay, an pagtuo. An pagtuo kay siring pa ngadto ha 2 Corinthians 5:7, "Walk by faith, not by sight." Maglalakat an tawo hin may pagtuo, diri la kay nakita ka tungod, aw, matuo ka tungod nga nakita ka. Kay di ba, tawo yana, to see is to believe. Pero an pagtuo, diri la han nakikita mo. Parehas ba it hangin, di ba, it hangin? Maaram kita may hangin. Pero nakikit-an ba nimo, Nay, an hangin? Diri, ano? Pero nafi-feel mo an hangin. Oo. Tungod nga tumuod ka nga may hangin. Oo. Amen? Oo. Amo ito it aton pagtuo, walk by faith, not by sight. Diri la han nakikita, kundi han aton nafi-feel nga presensya han aton buhi nga Dios. Yes. Amen? Amen. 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 Siring pa ha Hebrews 11:6, "Ug kun waray pagtuo, diri gud mahimo na makapalipay ha Ginoo." So, an aton nga pagtuo, Nay, usa hiya nga kalipayan han aton buhi nga Dios.